Desde que te adopte un nuevo otro vídeo. Desde que te adopte un nuevo otro vídeo, se adquirirá tenis chelas. Chelas seja. Op, mi panda teléfono, que grame tenis chelas seja. Que si grame tri parti. Две партии, ако победиме, една изгубиме, ќе играме по суштенна. Ако изгубиме две, една победиме, тоа ќе биде за тоа видео. Вие клете, лайк, клете, субскрип, ако сакате да ве поздравам во наредно видео, напишете ги штек на јаки. Сега ќе го подзапрем за да се уклучи играта и ќе се врата. Еве се вративме, сега одиме и играме играта. Нека не имам нега ја. Ти си играме три парти, као шо реков. Ако победиме, две победиме не изгубиме, тоа ще играме плюс ушедна. Ако победим, ако изгубиме две, една победиме, не играме пујке. Че малце ке под запра, да ја под чутим сега. Ајде да видиме што ќе направиме. Дали ќе победиме или ќе изгубиме. Врати се назад. Реков уво врати се назад. Ништо. Се зафракна феја нула за него. Деден, еден. Раз. Мислам ќе победиме. Ти слабе некако многу ги да. Многу тука ги дава. Напред. Некако слабе многу напред ги дава. Мислам ме да го победиме. Се надевам. Малце се сконцентрирам на играта. Ето 2-1 за мене. Три еден за мене. Опа, ништо, 3-2. 3-2. 3-2. Се сконцентрирам малце на играта за да го победиме. Мовај, лагано можем да го победиме. То мислам. Играм 3-4 дена играта. Опа! 4-2. Мече повече. Ова ако ме вземеме, толку победваме. Браво, се люфна. Правата има се още еднаш. Ако люфна още еднаш, толку. Браво! 5-2, ја тапавме, браво. Браво, ова е топ. 91, 190. Добре. Браво. Сега одиме, ќе играме уште две. Ова да го отворим имам. 90 парички. 2 плюс диаманти. 3 такви. 2 топчина. И толку. И ми тука не се затвориме. Ами да ги земе. Ами да ги земе.
Ronak nivo. Ajde se vidjeti, gledamo doma i igrame u štirve partije. Ajde. Vidim još kaj napravimo što ti je dve partije. Kako što kažem, ako pobedi ime dve, igrame plus štirna. Ako izgubi ime dve, jedna je pobedena, igrame... Ne igrame, pošto nije jedna partija. Opa, pojem za nego. 1-0. 1 za nego za mene, dobro. A prvo nema da bi dao, tako da. I ovo nema da bi dao. Ete, ete ga. 2 za nego. Za mene. Ajde sad kje vidime, što kje napravime. Da li možemo da ga pobedim i ovo, ako možemo. Opa, ništa u tjoma. 3 za nego, 0 za mene. Mnogo loši parti. Dobro, ovo može da biti poen sada za mene. Može da biti poen za mene, znajme to, može poen da biti za mene. To, 3-1. 3-1, taman, 3-1. Ajde sada da vidime, što možemo da napravime drugo. 3-1, 4-1 za nego. Match point. Ajde da vidimo se na match point što te napravi. Izgubivme. 5-1. Igramo se još jedna partija, kako vedimo ova partija. Igramo plus štirna. Ako izgubime, to je bilo. Ajde, legla me tuka. Mama me tuka, na brzina da je. Da je pukni me na brzina partija, da vidimo što napravime. Ajde. Na brzina partija da je ispukame, pap, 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 pap. I vidimo što napravime, ajde. Pukame tuka, nema da bude out. Pukame tuka. I kaže ti evo naredno video što da snimam. Može sa facecam, može i bez facecam da bude. Ako igrač vidi bez facecam, ako je nešto reakcija na pesnik, vidi sa facecam. I nešto nadvor za snimanje, kje vidi sa facecam. Nema out. Ništa. 2-0 za mene, za nego 2, za mene 0. 2, kakove 3-0. 3-0. Ovo je dobare. 3-1, bravo. Ništa out. 4-1. Match point. Match point. Knife. Opa, bravo. 4-2. Se držíme. 4-3. Ništa, ne može da stigne. E pa me povede, to kje vidiš ovaj video, se gledam da na to video, kada vidio klete like, klete subscribe i kada ćete da snimam za na to video, ako se gledam da me pozdravim, napišite ga štek na jaki. Ćao!